Chejinso meme non pu anta karbi anglong arlo inglong kedo akarbi arada tum keso kache wan peja e penchar chongrang bomlang jakhong po nephai inkoira troxy Arni lakha grep likor kanthi constituency arlo samelang so police station keparlo jenglong mohori rong pia rong ame karbi dia rong hangachor keso dat sikataro pia arta thongke bratrok bagdolo alangli kiso kacholong loka jok chikloi jon bagdolo kapangji la soang bong pen kiso kachelang ji aphan pura hem pen samelang soan kebang ji aphan rong arada tum peja e pen nang char chong siwanlo jenglong pen samelang soan kebang ji aphan akisung thepi khangjang athe kahelo 20 km so sela pen towar ke mese non pu anta avelang inglong arlok atowar lang roy lang so lang mek nang parnang ji ta dopik tangte kolo karbiang long development akam kiklem Konat lo development kai ke amat tim karbiang long ke theke dinga tum mai meeting along kaning je ade angchun along kachibi BJP a sarkar ke wang pen ke karbiang long ato kano melang towar mesen lopu development akam klempik lopu bonta inglong arlok ke do akarbi atum ke Pini Arni anta mesen alang jundun long lelang lapen mesen atowar chileng dun long lelang kesu kachelang je aphan sub center anta avelang akai akai ta inglong ke do akarbi atum ke kisung dun lok pusi jenglong arada tum ning ripon tangte KAACCM Dr. Borsing Ronghang lapen korkanthi MSc matet ke AAC chairman Rajuti Soahin pen jenglong arada phan komen tu sikisung pajok dunpo mesen ke dam ke wang atowar komen tu loklempo mesen ke so gachelang ji aphan men tu lovar sai pipo Phuloni ben drubo Beijing thong PeiNews24x7 Ôi.